Shalom ma hubanta haganupan, selamat pagi Bapa Inang. Sadari on tanggal 3 bulan 3 tahun 2023. Tontu lambin roh pongkut ni ma hita mangondoskon dirita homani hubani Tuhan, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Tarima kasih Bamu Tuhan, na mambere hosa hagoluhan bannami sogot on. Boi hanami manggoluh, boi adong panorang nami manambahi bohal partonduyon nami, adong homa panorang nami mamuji pakon pasangapkon Ham, adong homa panorang nami mambahen na madear, na gabe patambah malas ni uhurMu. Marsahap Ham Tuhan, podah-podahi Ham tong hanami. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Bapa Inang hita haganupan, na gabe ambilan banta untuk renungan bani sogot ni ari on, humbani 5 Musa bindu 8 ayat 18. Maningon ingaton ni uhurmu do Jahowa Naibatamu. Ai Ia do mambere gogo bamu mansari arta, ase ipahot padanNi, na dob binulawankonni hubani ompungmu songon sadari on. Tetapi haruslah engkau ingat kepada Tuhan Allahmu, sebab Dialah yang memberikan kepadamu kekuatan untuk memperoleh kekayaan, dengan maksud meneguhkan perjanjian yang diikrarkan-Nya dengan sumpah kepada nenek moyangmu seperti sekarang ini. Amen. Sibarjai ma dasni. Bapa Inang, tontu sarupa do ra hita, bahwa anggo ididah hita, ganup do jolma marsura-sura ase bayak. Secara umum, bayak bani arta itu biasa. Tene, bayak bani pangkat itu juga biasa. Bayak bani niombah itu juga biasa. Ai do ase marpala-pala do hita mansari. Marpala-pala do hita pasikolahkon niombahta. Marpala-pala do hita mansungkupkon na porlu banta. Marpala-pala do hita pajongjongkon rumahta. Marpala-pala do hita ibagas goluhta. Tujuanni ai ma tontu songon ambilan on, memperoleh kekayaan. Bapa Inang hita haganupan, sada hal na porlu idingat hita. Bani Matius 6 ayat 33, cari dahulu kerajaan Allah, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Nini bani ambilan on, maningon ingaton ni uhurmu do Jahowa Naibatamu. Ai Ia do na mambere gogo bamu mansari arta. Jadi kekuatan yang kita peroleh bukan karena kita masih muda, atau vitamin kita yang cukup, atau sipanganonta na memang iatur hita. Tene, pansarian na dong banta pe, barangkali kita berpikir selama ini kalau itu karena kelihaian kita dalam membagi pupuk atau pe pH tanah yang terdapat bani jumanta bei. Tidak, itu semua karena Tuhan. Arta na sinarimu na nuan ijolom ham sonari, itu bukan karena kekuatan kita, Bapa Inang. Itu karena berkat Tuhan. Oleh karena itu, ucapkan selalu syukur kepada Tuhan atas berkat-berkat-Nya. Tarima kasih ma bani Tuhan, na dob mamasu-masu pargoluhanta bei. Tontu laho mamparayak habayakon ai, satu rahasianya, dekatkan diri dengan Tuhan. Bagaimanakah seseorang bisa percaya kepada-Ku? Dohor ahu pakon sahalak bupati. Anggo martelepon pe hanami jarang do. Marbual-buali pe hanami jarang do. Lalu aku bilang sama orang lain saya dekat dengan bupati itu. Itu bohong. Kalau aku katakan aku dekat dengan Tuhan, tapi berdoa pun aku tidak pernah. Bahkan berbicara dengan Tuhan, berkomunikasi dengan-Nya, beribadah kepada Dia lewat doa, nyanyian, pujian saya tidak pernah. Bagaimana saya mengenal Tuhan? Kenapa Musa dikenal Tuhan? Bahkan katanya nini ambilan nari Minggu, huboto do ise ho, hutandai do ho anjaha huboto do ise goranmu. Karena hubungan yang baik antara Nabi Musa dengan Allah. Hita pe, ase lambin itandai Naibata hita, jalin komunikasi yang baik dengan Dia. Bukan hanya kekayaan secara ekonomi na ibere hu tongah-tongahta. Somal do ai. Anggo do hora onokan pakon sada na marpangkat, tentu bani sada panorang, anggo porlu hupinjam duitni, pasti dia kasih, karena kami teman dekat. Anggo do hora pakon Naibata, ketika kapanpun, dimanapun, pada saat apapun saya meminta tolong kepada Tuhan, sebagai teman dekat saya, pasti Dia juga akan memberikan saya tanpa mikir dua kali. Oleh karena itu, nini bani ambilan on, maningon harus ingaton ni uhurmu do Jahowa Naibatamu. Ingatlah Tuhan Allah dalam hidup kita. Bapa Inang, tampillah sebagai pribadi yang mengandalkan Tuhan. Hiduplah sebagai pribadi yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Anjaha ingatlah, setiap kebaikan-kebaikan-Nya tetap bersama kita, baik dalam proses tenang maupun dalam proses yang sulit. Amen. Martonggo ma hita. Pinuji ma goran-Mu Ham Jahowa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ajari Ham hanami, ase totap iunsagahkon hanami Ham. Tanpa Tuhan, kami bukan apa-apa. Tuhan adalah hidup kami. Tuhan adalah jiwa kami. Tuhan adalah nafas kami. Tarpuji goran-Mu, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Selamat pagi Bapa Inang haganupan, salam sehat, semangat, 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 horas.